Akrodhena jayet krodham. Akrodhena jayet krodham. Asadhum sadhuna jayet. Asadhum sadhuna jayet. Jayet kadaryam danena. Jayet kadaryam danena. Jayet satyena chanrutam. ಜಯೇತ್ ಸತ್ಯೇನ ಚಾನೃತಂ. ಕೋಪವನ್ನು ಕೋಪವಿಲ್ಲದೇನೆ ಜಯಿಸಬಹುದು, ಕೆಟ್ಟದ್ದನ್ನು ಒಳ್ಳೆಯದಿಂದ ಜಯಿಸಬಹುದು, ಜಿಪುಣತನವನ್ನು ದಾನದಿಂದ ಜಯಿಸಬಹುದು, ಸುಳ್ಳನ್ನು ಸತ್ಯದಿಂದ ಜಯಿಸಬಹುದು. Anger should be conquered by non-anger. Wickedness should be defeated by kindness. Miserliness should be won over by dana, and truth should triumph over falsehood.